Danki, señor presidente. Danki, señor Godett. Mi ta pasa palabra pa señor Mercelina. Danki, señor presidente. Den e siman aki ta un siman kardinal, pasobra nos ta atendé pa nos lichting e, laga nos bisa, e di kuater lei di presupuesto. Anto e lei kaminda ku ta definí e plaka di e pueblo aki. Tur loke ku ta kai bou di su interes, kaminda ku e órgano di estado, representantenan di pueblo, tin e derechi pa vota i husga riba e kapasidat di e plaka di pueblo real. Dus e reunion aki tin ku dirigí, anto sigur mi ta kere e focus di e siman aki tin ku keda dirigí riba e realidatnan di e pais aki. Dus depersonifiká e eshu, atendé ku problemanan real di e pais aki. Pasobra ora nos ta papia di problemanan real di nos pais, nos tin ku tuma nota di e desaroyo di kosto di bida. Kon haltu esaki ta bira sigur dor di e diferente schakelnan ku nos tin di nos impuesto. E problemanan ku nos tin den nos sistema di edukashon. Kon nos ta edukando nos hendenan pa komprondé Kiko ta e kos importante ku nos tin ku hasi pa hiba e desaroyo di e pais aki i duna oportunidat igual pa tur hende por disfrutá dje mesun paraiso aki? Tur hende. Mesun kos ku nos areglo di estado ta stipulá esei pa nos. I sigur den e siman importante kaminda ku nos a trata e konstitushon di Reino, 70 aña di statüt, Nos tin ku sòru i komprondé dikon bon gobernashon ta importante. Kaminda ku nos ta den un pais awor aki ku tin ora bo ta preokupá bo mes pasobra nos ta aploudí i promové kon ta bòltu kos bon pa malu anto kos malu pa bon. Djis pa popularidat, djis pa elekshon, djis pa nos polarisá. Anto mañan nos mes lo puntra nos mes, Dikon e pais aki ta kaminda ke ta? Dikon nos ta akinan awe? Pakiko nos ta kaminda nos ta aki? Anto nos mes un bes mas ta nos propio enemigu, pasobra nos no ke ta honesto ni eerlijk ku otro. Awor, Mi ta hasi e preguntanan aki, anto mi ta keda ku ta importante pa pueblo tambe, sigur ora bo tuma nota den e tratamentu di e presupuesto aki, ku bo tin ku puntra bo mes si bo ta dispuesto di laga e hende ku bo ta laga ku bo pòtmòni aki bira e piloot ku lo bo drenta den e avion kuné. Des djis puntra bo mes si e lo ta un piloot lo bo a drenta den e avion i e konto konfi'é. Si bo ta tuma nota ku si e bin pidi bo man, lo bo lag'é, lo bo kasa kuné. Pasobra di lokual ku su aktonan ta hasi, lo bo lo bo deseá esei p'e. Pasobra ta importante, foral ora mi mira i mira e senarionan ku den e pais aki e klase medio ta sufriendo hopi mas. E klase medio ku Partido Nashonal di Pueblo a bin ta traha pa a hasi, E klase medio ei ta emigrando. Esnan mas studiá ta bin buska un otro seguridat, un otro kaminda leu for di e pais ku tur hende ta haña e interes pa bin sirbi i traha. Anto, ora bo realisá, mi ta kontentu ku nos a kuminsá trat'é presupuesto, e lei di presupuesto aki e siman aki, pasobra awe ta Dia Internashonal di Antikorupshon. Anto e ta highlight. Kon bo tin ku traha riba e akshon kolektivo di gobernashon, gobièrnu, parlamento, su efektividat, pero tambe e sektornan privá? Kiko nos ta hasiendo pa eliminá korupshon den nos pais? Awor na UN ku ta esun, United Nations ku Nashonnan Uní ku ta esun ku ta enkargá ku a stipulá e fecha aki, Ta e ofisina riba The Office on Drugs and Crime ta koordiná esaki. Anto semper ora nos ta trata presupuesto, ami ta kuminsá bisando di e shete peliger riba virtut humano. Ke men kuater aña largu man bin ta splika kon Mahatma Gandhi ta splika riba e shete peliger riba virtut humano. Kon hende ta hasi pa haña sen rikesa sin ke tra, sin trabou? Bo ke plaser pero bo no tin konsenshi. Bo ta bo tin konosementu pero bo no tin karakter. Bo ke hasi negoshi pero bo no tin étika. Dus negoshi sin étika. Ora ku bo ta hiba desaroyo, siensia, etc. Pero bo no ta kòrda riba humanidat. Ora bo ta religioso pero bo no ke sakrifiká. Kristian sin Kristu. Ta hopi bia mi ta menshoná esakinan pasobra ora nos ta trata esaki ta e base prinsipal dje pilarnan di kon nos tin ku mira desaroyo di gobernashon. Anto pa Un di e otro peligernan di virtut humano ta politica sin principio. Anto, principio, integridad, bo no ta haña na supermercado pa cumpra. No se vende ni se compra. Ta p'esey cu honor lo mi por sigui bisa, bo por laba tur cos cu bon, menos bo nomber. Pasobra mi ta refuta categoricamente tur loke ku ta bisa ku señor Mercelina a hasi robes i ta p'esei mi ta spera ku ken ku ke den e estado di derecho demokratiko aki, pasobra ami ta para pa transparensha, mi ta para pa kere ku nos tin ku duna espasio pa tur kos kana, ken ku ta ku ta kere ku señor Mercelina a hasi algu robes, kuminsá e investigashon pasobra mi no tin e problema p'esei. Anto nos tur sa e realidat di lokual nan ku a sosodé. Ta p'esei, asta ora a akusá mi di diferente kos, for di e sala aki i mas, mi a sali limpi. Mi a sali limpi. Anto mi no ta trobe, mi no tin miedu di bisa, pasobra el ke nada debe, nada teme. I sigur ku mi sa den e propósito ku mi ta kana aki, den e partido ku a duna mi e espasio aki, E lider di partido ku tin e konfiansa ku nos ta akinan pa awe, mi no mester tin miedu pasobra kada un kos ku pasa tin su propósito. Anto esei lo no stroba señor Mercelina di keda hasi su trabou segun eer en geweten pa Kòrsou na promé lugá. Den algemene staatsorganen, den nos nos pilarnan di estado, estadonan, organonan di estado, mi ta kere ku ora mi a tuma nota di e nota naar aanleiding van verslag, tin pa tur e dianan ku a ser tuma, pasobra nos a kuminsá trata presupuesto hopi trempan, anto. Ku tur e dianan ku a ser tumá pa kontestá, mi ta haña yammer ku tabata tin hopi kos ku no, nan ta bisa na hulandes, toereikend. Tabata tin falta di sierto kuadro di transparensha riba kontesta di e preguntanan riba presupuesto i sigur e gastunan di gobièrnu. Anto ora nos ta papia riba órganonan di estado, tin preguntanan ku simplemente sigur pa nos di frakshon di Partido Nashonal di Pueblo no a ser kontestá at all. Dus ta p'esei mi ke bai dirigí riba den e kuadro di nos Defensor di Pueblo, Ombudsman, mi a hasi pregunta di kiko gobièrnu ta hasiendo riba e proseso di su rechtspositie, E wettelijke verankering di e rechtspositie di nos di nos Ombudsman. Si nos ta respeta e organo di estado importante aki y cu nos ta comprende cu nos ta den un sistema dual, cu nos sa cu nos ke pa nos sistema di democracia ta funciona y mucho mas miyo y tin oido pa e ciudadanonan aki y tur kico nos ta haciendo den e cuadro aki pa cu nos nos Ombudsman. Y mi a bini ta haci e pregunta aki bes tras di bes. Pasobra ta e unico forma cu nos ta salvaguardia sigur e onafhankelijkheid di institutonan, con nos ta fortifica nan. Anto mi ke comprende kico e sigur Defensor di Pueblo aki ta sòru di haci y tin stipula pa su trabou por ta mucho mas efectivo den e kuadro ku e tin aktualmente. Pasobra nos ta mira esei mesun kos ku lastu ei ora nos ta trata e lei di subi edat di Raad van Advies, nos frakshon a bai kontra pasobra bo tin ku hasi todo por todo pa bo por duna e oportunidat na e generashon ku tin ku sigui tambe haña chèns. Anto den tur e kontestanan bo ta mira ku en tabata tin e oportunidat ku nan a hasi tur e ehersisionan pa buska tur hende, buska den diaspora, mira nos kapasidatnan ku nos tin otro kaminda. Anto tòg nos ke krea e impreshon mesora pa subi edat. Anto e ora ei e efektonan ku el a trese den komunidat mayan ku tur edat tin ku bai keda subi djis paso nos no por haña kapasidat. Ke men edat di penshun lo sigui subi yega 75 tambe un dia. Anto e ora bo ta puntra bo mes, Pakiko bo a krea e fondonan sosial? Dikon bo a hasi esaki? Dus ta p'esei e puntonan aki riba nos riba nos staatsorganonan, nos organonan di estado ku ta importante pa por komprondé. I pa Parlamento di Kòrsou mi ta kere ku ta importante pa nos por sa pasobra ora nos tende diskushonnan riba e presupuesto òf sènnan ku tin pa ku Parlamento di Kòrsou, mi ke tòg un bes mas komprondé i sa kiko ta e stapnan konkreto ku ta ser hasí i ku ta ku Staten, Parlamento, ta hasi pa ehekutá kada un pòst mas efektivo i pa nan por hasi hasi uso di dje mas efektivo, entre otro e trabou primordial di Parlamento kual ta sòru di kontrolá i tene demokrasia den balansa. Dus mi ke pa nos por mira ku tin un efektividat den e forma ku nos tin e presupuesto di Parlamento, pasobra si no esaki lo keda un diskushon ku lo keda bira kontinuo i kontinuo i sin final riba kon nos ta keda mira i pueblo ke men esun ku tin awe ocho aña, pasobra mi ta ku e mesun tantu aña ku ami tin den e politica Major Leagues Baseball aki, e esun ku tin ocho aña awe si ora e yega 18 aña e mesun tipo di diskushonnan ku ta sosodé aki den riba e mesun tipo di kosnan aki lo keda pasobra nos no ta mira kon nos por elevá hasi pa e pais aki por ta muchu mas grandi ku loke nos ke ta. Dus ku e preguntanan ei mi ta tin pa ku nos organonan di estado, anto nos ta warda pa e siguiente kapitulonan pa nos kontribushon den e kuadro aki. Masha danki. Danki, señor Marcelina. Asina nos yega na final di e lista di orador riba.